Okay, is cosúil gúil mit a taifeadú. Ceir go leor. Seo scéal tá bainte agam as na fuinse atá á nósaid ag folklór na nó Gaeilge. Is an folklór nach teoch riamh. Eachtra in Cumhaill agus bhrí Bhearcháin is anam dó. Sin leideach a bhaile é áitigin I go mún go bhiston agus is éit sin. Arnó, well, ní arnó ach fáil siú seo in Irisleabhar na Gaeilge. Eachtra in Cumhaill agus bhrí Bhearcháin. Nuair a bhí Fhionn Cumhaill ag dul níos, de airis sé é féin a bheit dul luige. Agus dúirt sé Laoide na leihantaí go raibh a chlaimh róchhromdó le humpar, agus gur bhéigean dó rud éigin a bhainste. Beagán de leihantaí in ír sin de chuair sé tríal gáha a bhí na chónaí an ardó dar bhean Bhearcháin. Agus dúirt sé, a Bhearcháin tá mo chlaimh róchhromdó manis, agus bhhailm go dógá beagánte nó go ndéanfá gá chlaimh déagán. Mar nílim de réir nádóire chomh láidir agus de bhíos fiche bliain ó hin. Déanad go déifin sa Bhearcháin, ach go neos tú Scéal dom a nád a bhaiad gá dhéanam. Neosad sa Fhionn, a Cumhaill nach baí éon bhean a géisteach leam. Tá go maith sa Bhearcháin, ní bhaí, gealam duit. Nuair a chua Bhearcháin a bhaile I gcóir na híche, duine sé gá bhrí go raibh sé lá na mhárach chun gá chlaimh a dhéanamh de Cumhaill, agus go raibh Fhionn Cumhaill chun scéal a insint dó fean a tréimhse sin, ach go raibh sé de úlach féin gan éon bhean bheith géisteach leis a scéal. Is ná tarse I néice na háite sesin, mar dá bheicech Fhionn Cumhaill do stadach sé, agus ní chluisin níos mó din scéalhaid. Gealam dit nach raiad san bhean. An lá na dhiaidh sin do ghlaí Bhearcháin bhuachaill, agus dúirt sé, a bhuachaill is fearr bheith hiag duine bocht riamh. A bhuachaill is fearr bheith hiag duine bocht riamh. Éirí agus ban beart luachra agus túr chun na ceartan é, chun go sin Fhionn Cumhaill a nád a bheith sé gin sin scéal gomsa. De chua bhuachaill Bhearcháin géirí na luachra agus de leanam bheanna. A bhuachaill sí. Túirí mé dílíocht bhágaid má chuireann tú misísteach sa bheart luachra, agus mé a chóirt chun na ceartan, agus go néon ní ligintart mar ghealormsa. Go déifin ní dhéanad son bhuachaill mar do bharach má bháistir mé, nó ní bheith éonan taifeige asam chuithe ríis. Ní bhaid is saige siise, cadrinis, mar fanhatsa iste sa luachar gnimóid sé féin agus Fhionn amach sa gceartan, agus ní eici siad mé an éachar, agus ní bhaid is saca go raibh sa géisteach leo. Má dhéanann tú sin son bhuachaill chuide mé thuain san bheart. De híonn sí sa bheart agus de chuir an bhuachaill an luachar mór hí go mo leiscin. De híonn sí sa bheart, agus de chuir an bhuachaill an luachar mór hímpelaise, agus de thugar a ghrimí féin agus an bheart gur chris sí an cheartan, agus de chaise an bheart de sa chúine. Ba dhear na dhiaidh sin go dtáinnig Fhionn Cumhaill isteach agus de híonn sé an bheart. Cad é an scéal sé a neosaí mé roite Bhearcháin. Ba bhaile mo chluistin tuait sa Bhearcháin, cad iad an dá gníomh drunis riamh is cruaigh do chuairt. Neosad sin duit sa Fhionn Cumhaill.
Lá do rás sa méanar ag siúil le heis ann, de chonig tí tamil gearhain, agus de rialas faoin dhéin. Nuair a chuas isteach de chonig an gaiscí chus mód a wacha riamh na hí chus na tinní, agus iasc in eici leis na smeróidí. Cé hé hosa sesin. Is mis Fhionn mo Cumhaill sa mis. Is tú go deimhin an fearr a hesta wim san gaiscíoch. Seo bradan sesin, agus de bhíos rá ara le Scéal agus Íche chun é bhharú. Sínit san is thorm go godlóchad began, agus túir sé den ísc go nú seoad. Ná lig éon chlog do heachtar, nó ná ligan tú banhead sa de cheann díit. Bí rá umpáil ó híomh go tríomh i gás nach nairóí éon chlogir. De bhíos sa go cuaramach a tuairt den ísc, agus faoi cheann tríomh si gearr de chonig clog mór gairí ghroim an bhradan. De tháinig crithegla orm a daobh an ógra a fuaras, agus de chuimlis mawr dó go dlúdíon an chlog chun nach dúrach an gaiscíoch faoin aire, nuair a éireoch se. Ach de dóm áardóg féin chun an smir, agus de choras im bhéala, agus níor loithe runnis ná fuaras fis dá bhainhin I bhaile in éisc go maróch an gaiscíoch mé an nuair a ghúiseoch se. De choras máardóg fuaime dhéal a ríis chun fisa áil cad de bearg a dhéanamh. Is de fuaras fis imimeachta san áit chun nach méach isig an gaiscíoch chóras, agus níach a riamh ó hinné, agus is mar sin de hála ghum féin. Fisa áil éon uair go me leiscéal. Agus is mar sin de hála ghum féin fisa áil éon uair do chagónhain ma áardóg. Sé an tarna gúise smó in a rás riamháin, lá gehrí dar Irisleabhar féin ón chuideile den éin, agus mé siúil trí lean, de bhí sneachta trom an talamh agus do chonig slíhearhaim lor go gaiscí in sa sneachta. De chur is cosliam isteachán, ach níor lín sí an lorg. De chur is mar rácha seán, agus is réigen de líana rud do ré. Dúirt liam féin nach men sás de chuige go bhíon rairc an gaiscíoch mór. De leanas rian a lorg in sa sneachta go dánig go bohan, agus do bhuailas ag an noras. De chur gaiscíoch mór I cheann amach, agus dúirt. Cé tosa, nó cad do thugann seo. Is mis Fhionn mo Cumhaill sa mise, agus de chur méad de lorg in sa sneachta íon na mór orm, agus ní bhain sásta go dtiochann at a éiscint. Do hála go má san gaiscíoch, mar tám tín torseach ó hiúlóid ada drunnis a gcuid an bhláin a chiam tú marhan seo ó gaiscíoch bo gá bhón am féin. Agus má aonse amach cá bhfuilim gan áras mar óir sé mé. Imíse agus ban beart brosna go mé rómid ceathrú de roin féin, mar tácras orm. Déanad sa mise. Do glúisias orm agus do rugus téad agus túiliam agus do bhanas beart brosna chomh mór agus sa bédaliam a thuairt mo ghrim. Nuair a tháinig chun tí, de chathaigh sa gunne an álaí, agus do bhanas fuaime agus formas. De tháinig an gaiscíoch mór chun na doris, agus nuair a déach sé ar meart, dúirt sé le droch bheas. Chu daom fá nóir thugas riamh níos, nóir thugas níos mó ná sin leat. Níor thugas sa mise, difrí go raibh duine sorm. Bé roiir sé baine na gaireach dúin san gaiscíoch. Nis sesin, sí sin seo le heis na tinní, agus bí a fáil rud a éigen olamh dúin do níosamid. Sin san seo thorm go fúil, agus má thuig in éon tóid orin béir ar an orsal sá táin sa tinine
agus sáin cean dearagde I bail mar hróine, mar níl chumme eile I bhéadtá mé rúiseacht. Da hín an gascíochan sa leabaí, agus ní fad a bhí sé an ar a chúla sé fuaim mhór chugam. Nuair a chúla sa fuaim mhór chugam, agus do rithis chun an doris, agus ní lutha a osclaíos é ná go dánig isteach gascíoch bo gá mhór ná é seo a bhí sínte ar a leabaí. Níor ligus sa éimseir harm, ach do rithis chun an orsail, agus do rugus agus do hás chó tréan agus do béidir le mé súsa bail hróine an ghascí a bhí na chola. Do thug an gascíoch léime sa leabaí, agus berid an dá mhór ar I chéile. Bhí drim ghunidíh a gunne an ála hall, agus driman ar eile leis a bhála a bhus, agus siad a gíre I chéile leaga. Fuaire do chuirú an gascíoch a bhí na chola ar a glún, agus do tháinig agla orm go maró faoi, agus mé féin na chus. Do rugus ar an tua agus do chrumas ar staidí a dhéana súsa ghrim. Do dhearas an chéad staire ar chulpa a chuise, agus an tarna staire ar a thuin, agus do ordaíos an tua agus do bhólas an gascíoch a blaice bhuiníl, agus do leanas do bhóla ar fetamil mhór. Is gear go raibh sruthfola grith leis an gascíoch, agus go raibh sé a dul I loige, agus do hit sé ar glúin leis, ar cheandá glúine, do éiri sé ríis agus do bhúil sé mis a súsa gunne an tábhain sé sin an tríomháin. Déiste an bhean leis an scéal go fáineach go dtí sin, agus dúirt sí. Míochromort, can na híomh go neacha sé a ghrim. Do freab Fhionn na hí, agus dúirt. Bhearcháin do rinneis feallarm, do dhealas nach meach éon bhean a géisteach liom an aid de vinnig inseacht an scéalghait, agus in anad sin is saola do churis de bheanan sa lochair chun nach bhecinn sé í, agus do ris sé ní Bhearcháin. Dír Bhearcháin le Scéal a Ghaeilge, agus de dhéimhne sé ró nach roisigh féin I bhean a bheith sa lochair, ach ní rinneis fin me chúil níos mó gá Scéal dó tar éis sin. Sin deir an Scéal.